Ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he talamalu kakato e fonua pea mo e lotu. Kae fakakakato muʻa hotau fatongia ʻi he efiafi ko eni. ʻOku kole atu pē ki he punake fakamolemole ke hua mai ʻetau himi, fai ʻetau fāmili. Mālō. ʻOtua Māfimafi, ke ʻafio mei ho taloni ki he fāmili he efiafi ko eni. ʻOku mau ʻi he pangai ʻo e mamahi, pangai ʻo e puputuʻu ʻo e fakakaukau. Ka neongo ia ʻEiki te mau hanga pē kiate koe he ʻiloʻilo pau, ko e ʻOtua koe ʻo e fakanonga mo e fakafiemālie kotoa pē. Fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke folofola mai kiate kimautolu. Ke hoko pē ʻa hoʻo folofola ko e fakanonga ki he ʻulumotuʻa, fakafiemālie ki he fahu, pea ne ʻoʻofaki homau fāmili, ke mau fakamalumalu pē he kolosi ʻo Kalevale. Folofola mai kiate kimautolu ʻEiki. Mau kole ngaahi meʻa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hotau fāmili ʻaneefiafi, naʻa ku fakamamafaʻi ai ʻa e tohi ko ia ʻa Sione vahe 14 veesi 1 ki he 3. Veesi 3 ʻoku ʻi ai ʻa e talaʻofa ʻa Sīsū, te u toe haʻu. He ʻoku hū mai ki he Siasi ʻAhofitu, ko e Siasi ʻAhofitu pē taha naʻa ne malangaʻi ʻa e toe hāʻele mai ʻa Sīsū. Taimi ni, ʻū siasi kotoa ʻi Tonga ni ʻoku nau malangaʻi e toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku ou fiefia mo fakamālō ki he ʻOtua ʻi hono talaki ʻa e ongoongolelei ʻe toe haʻu ʻa Sīsū ke ʻave ʻa kitautolu ki he ʻapi. Ne talaʻofa ʻe ʻAlo Teuteu pea te ne toe foki mai ke ʻave kitautolu ki he ʻapi ko ia. ʻI he tohi ko ia ʻa Taitusi vahe 2 pea mo e veesi hono 13, ʻoku lave ai ʻa e tamaioʻeiki ni, ko e toe haʻu ko ē ʻa Sīsū, ko e ʻamanaki fakamonūʻia kia kitautolu ko eni kau Kalisitiane ʻo e ʻaho ni. ʻOku tau nofo mo e ʻamanaki fakamonūʻia ʻe toe foki mai ʻa e ʻEiki. Veesi fakamamafa ʻo e efiafi ni fāmili, tohi ko ia ʻUluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 16 mo e 17. Pea ʻe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻi he mavava, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi te nau tomuʻa tuʻu. Veesi hono 17. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, te nau ʻalu hake fakataha ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea te nau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Fāmili, ʻoku ʻomai pē ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni ke fakamahino kia kitautolu, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga eni ʻo ʻetau fononga. Te tau toe hoko atu ʻi tuʻa faʻitoka ʻi he ʻamanaki fakamonūʻia ʻoku tau nofo mo ia ʻi he ʻaho ni, ʻe toe hāʻele mai hotau ʻEiki ke ʻave kitautolu ki he ʻapi naʻa tau talatalanoa ki ai ʻaneefiafi. ʻApi fakaʻofoʻofa, hono ngaahi maka mo hono ngaahi maama ko e koloa mahuʻinga. Hala lahi ko e koula haohaoa. Ko e ʻapi ia ko hēvani. Kae kehe, ko e kiʻi fakamamafa ʻo e efiafi ni fāmili, tuku muʻa ke ta nofo mo e ʻamanaki fakamonūʻia. ʻOku tau ʻi heni, tau ʻi he fungavaka kehekehe. Tau taumuʻa taha pē ki he kolo ko hēvani. ʻOku ʻikai ko e kau ʻAhofitu pē te nau ō ki langi. ʻOku ʻikai ko e Uēsiliana pē te nau ō ki langi. ʻOku ʻikai ko e Siasi Tonga pē te nau ō ki langi. Ko ia pē ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau moʻui kotoa ʻi heʻene kelesi, ʻa ʻene ʻofa tō matakakano. Hifo ai e tatau e tangata, hangē ko koe mo au. Hoko ko e tamaioʻeiki pea ne kātekina e mate, fakamā ʻi he ʻakau fakalava, ke tau maʻu ai ʻa e moʻui. Ko ia ai fāmili, mālōlō e tamaioʻeiki ni. ʻOku ou fakamālō pē mo fakafetaʻi ʻoku ne mālōlō mo e ʻamanaki fakamonūʻia. Pea anga pē ʻeku fanongo, ʻosi pangau pē tangata ni ke talitali hono ʻEiki. Ko kitaua eni ʻoku toe, ko e fakaʻamu fāmili, tuku muʻa ke tau nofo mo e ʻamanaki fakamonūʻia, toe hāʻele mai hotau ʻEiki. Ka te u hoko atu mei he tuʻa ko ia ʻo faʻitoka, ko Ko e ʻalu hake ko ē ki he langi ʻi he ʻatā, fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. ʻI he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe hono 20, te tau nofo tuʻi taʻu ʻe 1000 ʻi hēvani. Pea ʻi he ʻosi ko ē taʻu ʻe 1000, te tau ʻalu hifo ki māmani mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kolo māʻoniʻoni. Pea ʻi heʻetau ʻalu hifo, ʻoku toe tuʻu mai e fuʻu tēvolo ʻa Sētane. Toe tuʻu mai mo e kau faiangahala kotoa pē. Lave ki ai e tohi ʻa Fakahā, ko honau tokolahi ʻoku hangē ko e ʻoneʻone ʻo e tahi. Te tau kau nai he kau ʻoneʻone ko eni ʻo e tahi pe ʻikai? Pe te tau kau ʻi he ʻalu hifo mo e kolo māʻoniʻoni? Meʻa fakafoʻituitui. ʻIkai ko ha meʻa fakasiasi, meʻa fakafoʻituitui, fāmili. Pea ʻoku ou poleʻi pē muʻa kitautolu, ʻoua te tau fesiosiofaki fakasiasi. Tuku ke hiliō pē feʻofoʻofani fāmili ʻi heʻetau nofo ko e fāmili. Fakaʻofoʻofa pē hoʻo Uēsiliana. Fakaʻofoʻofa pē ʻeku ʻAhofitu. Fakaʻofoʻofa pē hoʻo Siasi Tonga. ʻAi pē muʻa ke tau melino ko e fāmili, ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ka tau taha pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ʻalu hifo e kolo māʻoniʻoni, tuʻu mai ʻa Sētane, vete mai ʻa Sētane mei heʻene nofo fakapōpula, ʻa ia, toe tuʻu mai e kau pekia kotoa pē pe ko e kau mate ʻi he angahala. Nau teuteu ke ʻohofi ʻa Kalaisi mo e kau māʻoni, mo e kolo māʻoniʻoni. ʻI heʻenau maau pē ko ē ke ʻohofi e kolo māʻoniʻoni. Kātaki pē ʻo laulau he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 20, ʻalu hifo leva e afi mei he langi ʻo tutu ʻa Sētane mo e kau angahala kotoa pē, fakamaʻa māmani. Aka ʻo e angahala, angahala kotoa pē, maʻa. Tuʻu leva e kolo māʻoniʻoni ʻi he māmani ʻoku tau ʻi ai. Nofo fiefia ai ki ʻitāniti. Fāmili, ko ʻeku fakaʻamu, ʻoua muʻa naʻa ʻi ai ha taha ʻi hotau fāmili ʻe tō mei he ʻapi ko hēvani. Tokanga ki he lotu. Lau e folofola. Lotu ʻaukai. Luva kakato e moʻui. Ke hanga pē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakafuo ʻeta moʻui ke ta hoa mo taau pea mo hono puleʻanga. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu, fāmili. ʻOku ka mātuku atu mei heʻetau meʻa fakaʻeiki ko eni, tau nofo takitaha teuteu. ʻOua te ke teuteu toko taha he ʻikai te ke lava koe. Ka ʻoku ka teuteu toko taha he ʻikai ke u lava. Ka teuteu toko taha faifekau Sione Niu, he ʻikai pē ke lava ia. Ko e teuteu ʻe fai, ko e luva kakato e moʻui ke pule aoniu ʻa Sīsū Kalaisi, pea fai tuʻutuʻuni hono Laumālie Māʻoniʻoni. Fakaongo, lotu, talanoa ki he ʻEiki. Tuku e ʻEiki ke talanoa mai kiate koe ʻi heʻene folofola. Fai ai ʻa e fetuʻutaki ke hanga pē ʻe he ʻEiki mo ʻene folofola ʻo ohi ʻetau moʻui ke tau hoa mo taau pea mo hono puleʻanga. ʻOku ou kole pē muʻa fakamolemole, tuku pē muʻa ke tau lotu kātoa pē, fāmili. Tau lotu, kole ki he ʻEiki, tāpuekina hotau ngaahi fāmili, tāpuekina hotau fāmili kotoa pē. ʻA kitautolu ʻoku tau kau fakataha he meʻa fakaʻeiki ni, pehē pē kiate kinautolu ʻi he ope ʻoku nau meʻa mai ki he fakatahaʻanga ʻo e efiafi ko eni. Ko ʻeku fakaʻamu, fāmili, ke tau hangē ko e fāmili ʻo Noa, hangē naʻa ku lave ki ai heʻetau failotu kuo tau situʻa ki ai. Tō mai e lōmaki, toʻa pē ʻa Noa. Hao ʻa Noa mo hono hoa, hao mo e fānau mo honau ngaahi fāmili. Ko e fakaʻamu ia, ka hāʻele mai e ʻEiki, fāmili, ʻoua muʻa naʻa ʻi ai ha taha ʻi hotau fāmili ʻe tō mei he fakafetaulaki ki he ʻEiki, pea ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Tali mai pē ʻetau lotu, ʻo fakaafeʻi pē Faifekau Sione Niu ke ne kātaki ʻo fakaʻosi mai ʻetau fāmili ʻo e efiafi ni. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō, taʻi ʻi ha mau moʻui ʻo mau aʻusia e efiafi ko eni. Mau hanga atu ʻEiki fakamoʻui ke kau mai mo kimautolu, ʻo niʻihi kimautolu, ko e hā e folofola kuo mau fanongo ki ai. Tuku pē ia ke hoko ko e fakanonga mo e fakafiemālie ki he Fakanonga mo e fakafiemālie ki he mātuʻa. Fakanonga mo e fakafiemālie ki he fahu. Kae pehē kiate kimautolu ʻoku ʻi ai pē ʻa e fāmili. Mole ʻEiki, kau mai, kau mai. ʻAfio, ngata. Pea mo e Sofia. ʻIkai ke mau hanu, ʻikai ke mau lāunga. ʻOku pau pē ke mau fou ai. Mau lotu mo kole pē ki he ʻOtua. Ke pehē pē haʻo ui kimautolu he taimi ʻoku mau taau mo ia. Talu atu ka fatongia mai ʻa e ui ko ʻoua naʻa ngalo mei he fofonga ʻo e ʻAfiona. Siosio noa ʻo fai. Kuo mole ʻa e falala. Tuku pē muʻa ki he ʻAfiona, ke kei falala pē ki he ko Sātai, feʻunga, ka mo. Talu atu ka fakamolemole mai ʻa e ʻaho, taimi mo e kuonga ke lotolotonga. ʻOua naʻa ngalo e fānau, fanga mokopuna, ke tokoni kia kitautolu. Manatua mai ʻa e fahu, ʻa e fakatapu ʻoku fai, ʻo naʻa mo e ngaahi mālie ʻo e Ke teuʻi ange, ke muiaki ʻa e hala, ʻa e tali, ʻe Tamai. ʻOua naʻa ke mamata ʻa e ʻOtua. Manatua e ʻū motuʻa, ʻa e founga ʻoku fai e fatongia, ke kei tataki ke ʻaho. ʻOua naʻa ngalo ko e se mālōlō. Ko e se. Ke hanga fakataha mautolu ʻe he mau kau fakataha mo e fāmili mo e kakai kotoa pē. Fai ko e fakataha. Ke u tui. Ia pakai. Fai atu ʻa e fakataha. ʻE ʻofa lahi ʻo mahulu ʻo fai. Fakataha. Ka kuo ʻoku ke mau ʻave ʻa e tokotaha. Ke tuku mai pē kimautolu. Manava ʻa e ngāue tapu. ʻI te mau lotu ko e ʻOtua fakamolemole. ʻOua te mau fakaikuna e fatongia ko e ʻomi mai kimautolu. Ka hili ia, fai haʻo tuku ʻo e maʻu. Ke mau ʻilo fakapapau, ʻoku teʻeki ke mau, teʻeki ke lava mau ngāue, ʻoku kei tuku ai kimautolu. Tapu atu ka fakamolemole. Kotoa pē, kotoa pē kimautolu, ke malumalu e fale. Ka ke tuku fakatatau, vahe ke mau tokia, ʻa e ʻinasi tāpuaki, ʻa e konga loto fakataha, ke mau tokia. ʻAve kimautolu e tala ʻo e ʻofa, e tala ʻo e ʻofa. Kau ko ui ena e ko hanganaki mai mo e fakaʻamu. ʻOtua, kau fononga pē. Fai atu ha taimi, ʻoku mau pie mai. ʻOku mai ka te lotu ʻoku mau e. Lava mo ka mo e se na e na ka ni ma mo mai. Ka te fakaikuna. Mau mai ka te mo ko ina. Ia mau mai. Lotu atu fakamolemole ʻa e ʻAfiona. ʻA e ngaahi lotu kotoa pē, kotoa pē, ko hake atu. ʻE kai fakalotu. Talia mai koe mei loto lahi. Pea ʻutu ange ke hina koula ho ʻalo. Pā tapu matala ho tufunga. Hifo ai ha ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki. Fakakoloa ʻaki ʻa e Palesiteni Mālō. Pea pehē ki he fahu. Uitou. ʻA e ʻulu ko faka pē ke fānau paea. Pea mo kotoa, kotoa pē kimautolu. ʻO fāmili, mo tau ʻofa mai. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, tō fai hala ki ʻatā mai fononga si kau vai. Ka mea pale tuʻutuʻuni he mau meʻa kotoa. ʻOua naʻa fai he mau loto. Ko e fai finangalo. ʻEiki. ʻOku ou lalo kole ngaahi tāpuaki kotoa pē ia fai finangalo. Ko mau tuʻa. ʻĒmeni, pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAfiona mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Toutou tapu mo e ngaahi ʻaloʻofa. ʻAfifio ā, ʻe loto fale ko eni ʻoku mau fakataha ai. Fakataha pea mo e ʻapi ʻo e mamahi. Teu, na malu, na fakahaofi kimautolu, ke ʻalu ko e talapa. Na ona hiki ka fai pē ʻo tana. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Toutai ʻOtua ʻo e Talahau ʻAo. Fakatapu mo e kelekele ʻeiki ʻo Fielakepa. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ʻū motuʻa. Fakatapu atu ki he sino ʻeiki ʻo Sione ʻAtupua. Fakatapu atu ki he uitou, Maʻasi fānau paea mo e fanga mokopuna. ʻO e Tuʻi Tonga. ʻO e kāinga lotu eni ʻo Sione ʻAtupua. Muimui mai he faifekau he efiafi ni. ʻE tapiki uma fakataha. He ko hono maku ʻa e siasi mo e kāinga lotu ē. Ko e Tuʻi Tonga, tuku mai muʻa faingamālie ʻe faifekau kae ʻumaʻā siʻi kāinga lotu. Fai ha kiʻi failotu he efiafi ni. Kole ha tāpuaki mei he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitaua lolotonga e fakatamaki kotoa ʻi hotau lotofale. Mālō. Polokalama himi ke kamata ʻaki ʻa e ouau lotu ʻo e efiafi ni. 320 ʻo e himi, 320, Tauhi ʻa e ʻEiki ki he Tangata. Lusipela 11 atu pē. Naʻe ngaohi ʻe Sihova ʻa e meʻa kotoa, ne ʻofa he meʻa noa fēfē ʻa e tangata. ʻOku ne ʻofa kiate au mo tokangaʻi au, ʻoku ou ʻiloʻilo pau ʻene ʻofaʻi au. Teuʻi ʻa e funga fonua, teu mo e ngaahi ʻakau, he anga ʻo ʻene ʻofa kae huanoa au. Kupu fakaʻosi, ne ngaohi fakatouʻosi manu mo e ʻakau, ʻo ne manatu maʻu pē, pea fēfē nai au. Kole pē ke tau kau fakataha he lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. ʻA koe ia pea mo māmani. Pea ke fakateungaʻaki ʻo fakakalauni ʻa hoʻo fai fakatupu ʻa kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Houa ni ʻEiki ʻoku mau kau fakataha ʻi he kelekele ʻo e lotu, koeʻuhi ko e ala mai e nima momoko ʻo mate. Toʻo ai ʻa e taha ʻo e poutuliki ʻo e fāmili ʻo e Siasi ʻi Haveluni. ʻAmanaki ke mau kumi, pea mau ui ki he ʻAfiona ʻi hoʻo folofola moʻui. Mau fakaafeʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai. Hāʻele mai ʻEiki pea ke folofola. Pea hoko ai ʻa hoʻo folofola ko e poutuliki, neongo ʻa e haʻahaʻa e taimi pea mo hono kuonga. Tokoni mai ʻEiki koeʻuhi ko e folofola kuo ʻamanaki ke mau vahevahe pea mei ai. Tuku pē ke hoko ia ko ha tāpuaki maʻa e loto fale ʻo e mamahi, pea fakatuʻumaʻu ai ʻemau ʻamanaki lelei kuo vave ʻa hoʻo toe foki mai. ʻOku ou kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻoku feʻomi he efiafi ko eni ke fai ʻaki ʻa e fāmili ʻa e Siasi, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Sēnesi vahe hono ʻuluaki, pea mo e veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia hono tolu. Tohi ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki, pea mo e veesi ʻuluaki ki he veesi hono tolu, pehē hono fakalea: Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻa e langi pea mo māmani. Pea naʻe fuofuonoa ʻa māmani pea mo lala. Pea naʻe fakapoʻuli ʻa e funga ʻo e loloto. Pea naʻe ʻoʻofaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ki he fukahi vai. Veesi hono tolu: Pea folofola ʻa e ʻOtua ke maama, pea naʻe maama ai. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo e houʻeiki, kae ʻumaʻā e kelekele tupuʻa ʻo e lotu. Fakatapu ki he fahu pea mo e fakalāngilangi ʻo e efiafi ko eni. ʻI ai e fakatapu ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e ongo haʻamonga ʻo e mamahi he ʻaho ko eni. ʻI ai e fakatapu mavahe ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻo e Siasi, Faifekau Manu Lātū, kae ʻumaʻā e tauhi sipi ʻa Sione ʻAtupuha Lātū. Pea u fakatulou hē pea mo e tala kakato kuo fāʻofaki, kae ʻatā pea mo e motuʻa ni ke u tataki kitautolu ha fāmili ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi pea ʻoku ou fakamālō ki he faifekau ʻa ʻAtupuha, pea mo e ʻomi ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ko eni ke u tataki ai ʻa e tau fakalaumālie pea mo e lotu ʻo e efiafi ko eni. ʻOku meaʻi pē ʻe he kau tufunga ʻi he langa ko ia ʻo e fale, ko e taha e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ka ko e fakavaʻe ʻo e fale. ʻOku fiemaʻu ʻa e fakavaʻe ʻo e fale ke fefeka mo mālohi, ke lava ke fai ʻa e falala ki ai ʻi he taimi ʻoku tuʻu ai e tuʻunga pou pea mo e tuʻunga fale pea mo hono ʻato. Ka hoko mai ʻa e matangi, pe ko ha sunami, pe ko ha ʻahiohio, ʻe ongoʻi pē ʻe he fāmili loto ʻi he tuʻunga fale ko ia ʻoku nau malu, he koeʻuhi ko Ko e fakavaʻe ʻoku mālohi. ʻO tatau ai pē pe ko e hā ha tuʻunga ʻe hoko. Ka ko e mālohi ʻo e fakavaʻe, heʻikai ke toe ʻi ai ha veiveiua e fononga. Neongo ʻa e haʻohaʻo natula ka hoko mai. ʻOku pehē pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Talanoa e vahe 63 ʻa Sēnesi ki he taimi naʻe hū mama ai ʻa e angahala. Pea ʻoku ne hanga ai ʻo ʻomi ʻa e talanoa e tohi ʻa Loma vahe 6 veesi 23. Ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Ka neongo e hū mama ʻi he vahe 3 ʻa e tēvolo pea mo e angahala pea mo mate, ka kuo hanga ʻe he ʻOtua e fai fakatupu ʻo fakavaʻe ʻa e moʻui ʻa e tangata ko e kalauni ʻene fakatupu. ʻI heʻene folofola he veesi ʻuluaki, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻa e langi pea mo māmani. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻofa fai fakatupu ko eni ʻo fūfūʻi mai ai ʻa hono mafi, pe ko hono ʻulungaanga fakaʻotua, ʻoku ʻikai ke ne vahevahe ia mo ha tangata. Kae fakamahino, ko ia ia ʻOtua e fai fakatupu ʻo e langi pea mo māmani. Pea ko e ʻulungaanga ko eni ʻOtua, ko e ʻulungaanga ʻe tolu. ʻUluaki, ʻOtua ko eni naʻa ne fakatupu ʻa e langi pea mo māmani, pea ne fakakalauni ʻene fai fakatupu ʻaki koe pea mo e faʻahinga tangata. Talamai, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua ia e fai fakatupu, ʻoku ne fakavaʻe ʻaki ʻa e fononga e kalauni ʻene fai fakatupu. Neongo e ngāue ʻa e tēvolo mo e haʻahaʻa ʻo taimi, ʻo aʻu ki he mate, ʻoua naʻa ngalo ʻiate kitautolu, ko e ʻOtua e fai fakatupu, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea koeʻuhi ko e mafi ko eni ʻo e ʻOtua, uitou kae ʻumaʻā e fānau, neongo e fakapōpōʻuli ʻa e loto fale, fāmili kae ʻumaʻā e siasi, ko e ʻOtua e fai fakatupu, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e faingataʻa ʻoku hoko he siasi ko eni. Ko e ua ko eni ʻo e mafi ʻo e ʻOtua fai fakatupu, ʻoku ne fakavaʻe ʻaki ʻa e folofola ko e maama mo e kāpasa kiate kitautolu. ʻIkai ke ngata pē ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ka ko e ʻOtua ko eni ʻoku ne ʻafio he potu kotoa pē. ʻIkai ke ngata heʻene ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo ʻene fai fakatupu, ka ʻoku ne ʻafio ʻi he potu kotoa pē. Pea neongo e hake fuʻu ʻa e peau he loto fale fāmili, fakalongo ai e leʻo ʻofa e tamai ko eni, pea tāpuni ai ʻene pesikoula ʻo ʻene moʻui he fononga ko eni. Uitou kae ʻumaʻā e fānau, ʻoku ʻafio ʻa Sihova e ʻOtua fai fakatupu, he ʻoku ne ʻiloʻi e faingataʻa ʻo e siasi ko eni. Ko hono tolu ʻo e mafi ʻo e ʻOtua fai fakatupu ko eni, kuo ne fakavaʻe ʻaki ʻa langi pea mo māmani ʻo ʻene fai fakatupu, ne talamai, ko e ʻOtua ko eni ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. ʻOku ne mafeia ke ne hanga liliu ʻa e kona ke melie. ʻOku ne mafeia ke ne teke e fakapoʻuli kae ʻomi e maama. ʻOku ne mafeia ke ne folofola ke nonga ʻōseni pea fiemālie, neongo e houfuʻu e fononga. ʻIo, neongo e hoko mai ʻa e angahala, fakalongo ai e leʻo ʻofa e tamai ko eni. Ka ʻoku hanga he folofola e efiafi ko eni ʻo fakalototoʻaʻi kitautolu fāmili. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻa e falalaʻanga e ʻOtua ko eni, ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ne ʻafio he feituʻu kotoa pē, Ka ʻoku ne malava ʻa e meʻa kotoa pē. Pea neongo e faingataʻa ko eni, ʻoua ʻe mole ʻetau ʻamanaki ʻo hangē ko e talanoa Sione vahe 16 veesi 33. Lea fakapatonu ʻa Sīsū ne pehē mai, mou fiemālie pē, te mou maʻu e mamahi lahi ʻi he māmani ko eni, ka mou loto toʻa, he kuo u ikuʻi, pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei kiate kimoutolu. ʻIo, ko e tā ʻoku ongo, tau mai ā ko e siu ki tuʻa Tonga kae foki mai ʻa ʻAtupuha Lātū he efiafi ko eni. Ka ʻoku hanga he folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e fakavaʻe ʻo e ʻamanaki lelei he folofola. Ko e ʻOtua ko eni ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua ia naʻa ne fakatupu e langi pea mo māmani. Kiʻi fakakaukau hono hoko ʻoku ʻomi mei he folofola he efiafi ni. Tala mai he konga ko eni ʻo e veesi hono ua. Lolotonga e fuofuonoa māmani, lolotonga e lala māmani, lolotonga ʻa e fakapoʻuli ʻa māmani, naʻe ʻōʻōfaki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe hoko ʻa e taʻemalava ko e malava. Naʻe hoko ʻa e tāmenekina ko e ʻamanaki lelei. He koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne hanga ʻo ʻōʻōfaki. Uitou, kaeʻumaʻā e fānau pea pehē ki he fanga makopuna. ʻUlumotuʻa, kaeʻumaʻā ʻa e ongo taaʻifale ʻo e mamahi. Kaeʻumaʻā ʻa e fahu, maʻatautolu e kāinga kotoa pē pea mo e siasi. Lolotonga e fuofuonoa pea lala pea fakapoʻuli e moʻui, ʻoku ʻōʻōfaki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea moʻoni e talaʻofa naʻe fai ʻe Sīsū, laka ange ke u ʻalu kae haʻu hoku fetongi ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Te ne nofo ʻiate kimoutolu, pea te ne hoko ko e fakafiemālie kiate kimoutolu. Uitou, kaeʻumaʻā e fānau he efiafi ko eni. He ʻikai ke lava tā fakaʻikaiʻi ʻa e hala loto ʻapi ʻoku fai ʻe mate he efiafi ko eni. Kae ʻoua muʻa naʻa mole hoʻomou falala. Pea ʻoua naʻa, he ʻoku ʻikai ke ngata ʻa e ʻOtua ʻe fai fakatupu ʻi he lotolotonga ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku ʻi heni e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne ʻōʻōfaki e loto ʻoku fakapoʻuli. Ke ne hanga ʻo ʻōʻōfaki e loto ʻoku mole ʻa e ʻamanaki. Ke ne hanga liliu ʻa e tāmenekina ke hoko ia ko e ʻamanaki lelei. Ko e fakaʻosi ʻo e kiʻi fakakaukau he efiafi ni. ʻIo, neongo e fakapoʻuli, pea neongo e fuofuonoa pea mo e lala, ka ʻoku tala mai he veesi hono tolu, pea naʻe folofola e ʻOtua, ke maama, pea naʻe maama ia. Ko Sīsū ko e maama ʻo e māmani ko eni. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e faingataʻa ʻo e efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e ʻOtua ko eni ʻoku ne ʻafio hotau lotolotonga he faingataʻa ʻo e efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ne mafeia ke ne liliu e kona ke melie, ke liliu e tāmenekina ko e ʻamanaki lelei. Kuo ne folofola ai ki he tamasiʻi ko Sīsū ke ne ʻafio ke ne teke e tāmanaki, ka ne ʻomai e ʻamanaki lelei pea mo e maama. Kuo vave ʻaho ke toe foki mai ʻa e ʻEiki. Pea ko e folofola ia maʻatautolu he efiafi ni, fāmili. Uitou, kaeʻumaʻā e fānau pea mo e fanga makopuna. Ko e maama eni kuo ne teke ʻa e fakapoʻuli. Ka ko e Tama ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne tala mai ʻia Sione vahe 14 veesi ʻuluaki ki he tolu, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Ka mou tui pē ki he ʻOtua naʻa ne fakatupu e langi pea mo māmani ko ʻeku Tamai. Kuo ne ʻalu pē ʻo teuteu ha potu maʻatautolu. Pea kuo vave e taimi ke ne toe foki mai ai, ke ne hanga ʻo fafangu ʻene kakai pea mei he mohe, ke tau kau fakataha he ʻapi kuo ne hanga ʻo teuteuʻi. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu he efiafi ko eni Kiate koe Seini, kae ʻumaʻā e toenga fānau ki heni, Paula, kae ʻumaʻā e toenga fānau pea mo e fanga makapuna. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu he taimi ko eni. Tuku pē ke tau lotu. ʻI heʻetau ʻiloʻilo pau ʻikai ko hotau ʻapi eni. Ka kuo vave ʻaho ke ne toe foki mai ai. Te ne fafangu ai ʻa Sione ʻAtupuʻu Halātū pea mei he mohe. Ke tau kau fakataha he ʻapi kuo ne hanga teuteuʻi. ʻOfa atu ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e ongo taaʻifale ʻo e fāmili. ʻOfa atu ki he fahu he efiafi ko eni. Tuku pē ke hoko e folofola ko eni ʻo e fakavaʻe ʻo e fononga taimi ʻitāniti. Neongo ʻa e houfu e ʻaho ko eni. Tāpuni ai pē sikoula e tamai ko eni. Fakamamaʻu ʻetau ʻamanaki. Ko e ʻOtua ko eni naʻa ne ngaohi e langi pea mo māmani he kamataʻanga. Kuo vave ʻaho ke ne toe foki mai. Ke ne maʻu kitautolu ki he ʻapi kuo ne hanga teuteuʻi. ʻĒmeni. Ke tau hiva mai he himi 289 ʻo e himi. 289. ʻOku ʻikai ko hoku ʻapi ʻa māmani. Te u sipela tahataha atu pē ʻa e ngaahi kupu. ʻOku ʻikai māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Ko e ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Ko e ʻāngelo ena ʻoku taʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ko ʻenau ʻamanaki ia te u ʻi ai, ʻosi fai hoku fakamolemoleʻi. Te ne tali pē au neongo ʻeku vaivai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Hoku Fakamoʻui ʻofa ʻoku ʻi ai, te u laka atu ke ma feʻiloaki. ʻOku ne tatali mai mei hēvani, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. kuo ʻosi, tau nofo taʻengata ai he langi, kalanga fiefia e kau māʻoniʻoni. Ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Kole pē ke tau kau fakataha he lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ko ē ʻo taimi pea mo ʻitāniti. ʻOtua ko ē naʻa ke fakatupu ʻa e langi pea mo māmani. ʻOtua ko ē ʻoku ke tokaimaʻananga ʻa e ʻapongipongi mei ʻaneafi. ʻA koe ia ko e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa he lalolangi ʻoku mau ʻi ai. Ko koe ia ko homau ʻOtua ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Ka ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu ʻa e langi pea mo māmani. ʻOtua ko ē ʻoku taau ke mau hū ki ai he kuonga pea mo e taimi kotoa pē. He ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke ʻafioʻi. ʻOtua ko ē ʻoku ke ʻafio he potu kotoa pē. ʻOtua ko ē ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē he lalolangi ʻoku mau ʻi ai. Koloaʻia ai ʻemau moʻui, pea taau ke mau falala ai ki he ʻAfiona, neongo pe ko e hā ha faingataʻa ʻo e fononga ʻo taimi ki ʻitāniti, fakafetaʻi ʻoku kei Satai pea Satai te ke liua. ʻA e mafi ʻo e ʻAfiona naʻa ke fakatupu ʻaki e langi mo māmani, pea ke ʻai teunga e kalauni hoʻo fakatupu ʻa kimautolu e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ne hanga ʻo ne kina ai kimautolu he efiafi ko eni. Neongo ko e hā ʻa e tuʻunga e hala fononga te mau ʻi ai, ʻoku mafeia pē he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Ko koe ia naʻa ke folofola ke nonga mo fiemālie e tahi, pea fiemālie pea mo nonga. Ko koe ia naʻa ke fakatupu e langi pea mo māmani. Neongo e ala mai e nima momoko ʻo mate, fakalongo ai e taha e poutuliki ʻo e fāmili ʻo e Siasi ʻAhofitu ʻo Havelu. Ka ko e tamai, ko e kui, ko e faʻētangata, ko e kaungā toho palau he ngāueʻanga ʻa e ʻAfiona, ko e tamai fakalaumālie ki he kāingalotu. Neongo ʻoku ne tatau mai he efiafi ko eni, ka ʻoku ʻikai ke mole ai ʻemau ʻamanaki he ko e ʻOtua naʻa ne fakatupu e langi mo māmani. Ko homau ʻOtua ia ʻo e efiafi ko eni. ʻOtua, ʻi he houa ko eni, mau ʻilo pē ʻa e mafi ʻo e ʻAfiona. Naʻe ikunaʻi ʻaki he tamasiʻi ko Sīsū ʻa mate pea mo Hētesi pea ne toe tuʻu. Pea ʻoku ne ʻomi ai e ʻamanaki lelei kiate kimautolu. He moʻoni ʻa e lea ʻa Kingi Tēvita, ko e hala ia ʻoku papa kuo pau ke mau fou ai. Ka mau sio atu ʻi tuʻa puipui ʻo e ʻaho ni, kuo vave ʻaho ke ke toe foki mai ai Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko homau ʻapi eni, talanoa ki ai ʻa Sione he tohi ʻa Fakahā. Māmani eni ia ʻoku motuʻa. He ʻoku tāpalasia ia ʻe mate pea mo e tēvolo. Ka mau sio atu he ʻamanaki, pea ʻi he houa ko eni ʻApā Tamai, mau hapai hake ʻi he lotu efiafi ko eni ʻa e uitou, kau maʻa e fānau pea mo e fanga makapuna. Mau momoi ki he taloni ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau ʻilo ʻoku ʻikai ke fuonounou ho toʻukupu. Mau momoi ki he ʻAfiona koeʻuhi kuo ke talaʻofa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻata ia ʻe feliliuaki pe ko e fetōʻaki ho ʻaloʻofa. Ka ʻoku ne fakamahino kiate kimautolu, ko homau ngataʻanga ko e kamataʻanga ia ʻa e ʻAfiona. Pea tā neʻineʻi ke talanoa ki ai ʻa Kingi Tēvita, ko koe ia homau hūfanga malu ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ka haʻahaʻa, fuofuonoa, lala pea fakapoʻuli ʻa e moʻui ʻi he ala taʻemingao ʻa mate ki ha taha ʻo e ʻofaʻanga, mau hola pē he ko homau hūfanga malu ʻa e ʻAfiona. Pea ʻi he houa ko eni ʻApā Tamai, mau momoi ki he ʻAfiona ʻa e uitou, kau maʻa e fānau pea mo e fanga makapuna. Ala mai ho toʻukupu, ala mai te hapai kinautolu ki ho fatafata māfana, ke nau sio atu ʻi he tuʻa ʻaho ni ki he pongipongi te ke toe foki mai ai. Te ke fafangu ai ʻa hoʻo kakai kuo muʻomuʻa, ke mau kau fakataha he ʻapi kuo ke hanga teuteuʻi. Ala mai ʻEiki ho toʻukupu māfimafi, fai tāpuekina ʻaki ʻa e fahu mo e fakalāngilangi ʻoku fai. Tuku pē ke hoko ʻene meʻa pea mei taumuʻa ko ha fakanonga mo ha fakafiemālie, ko ha tāpuaki ʻi he ʻapitanga ʻo e mamahi he efiafi ko eni. ʻUlumotuʻa ē, kau maʻa e ongo taifale ʻo e mamahi he efiafi ko eni. Hifo mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻōfaki e moʻui ʻi he ʻamanaki lelei, ʻi heʻemau ʻilo ko e mohe pē ʻo mālōlō ʻa Sione ʻAtupuha Lātū, ʻo teuteu ki he ʻaho te ke toe foki mai ai. Tāpuekina mai e fatongia ʻoku fakahoko ʻe he ʻulumotuʻa, kau maʻa e ongo taifale ʻo e mamahi he houa ko eni. Pea tuku pē ʻa e fepoupouaki ʻoku fai, ko ha siʻi fakanonga ia maʻa e uitou, kau maʻa e fānau. Houa ni ʻEiki ʻoku hapai hake tauhi sipi ʻa ʻAtupuha he houa ko eni. Kau maʻa haʻa taulaʻeiki pea mo e fatongia ke fakakakato ʻapongipongi na. Ke malama mai e nāunau ʻa e ʻAfiona. Fakalaolao ʻa natula. Fakafaingamālie e meʻa kotoa pē. Kae ʻoua kuo kakato ʻa ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he tamai ʻofa ko eni ʻapongipongi na. Hāʻele mai ā ʻEiki ʻo ʻafio homau lotolotonga. Tekeʻi ʻa e fakapoʻuli kae ʻomi ʻa e maama ke mau ʻamanaki pē ki he ʻaho te ke foki mai ai. Te mau kau fakataha ʻi he ʻapi kuo ke teuteuʻi. ʻA e ʻapi kuo ke talaʻofa kiate kimautolu, heʻikai ke toe ʻi ai ha ongosia, heʻikai ke toe ʻi ai ha mafasia, heʻikai ke toe hū taʻemingao ai ʻa mate, ka ko e ʻapi ʻo e fakafetaʻi taʻengata, he ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua, pea te mau hoko ai ko hoʻo fānau ʻo taʻengata pea taʻengata ʻi he fonongaʻanga ʻo taimi ki ʻitāniti. ʻEiki, he houa ko eni, mau momoi ʻa e meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. Fakamolemoleʻi kimautolu, ka ke tāpuekina mai ʻa e ʻapitanga ʻo e mamahi he houa ko eni. ʻOku ou kole e ngaahi meʻa ni ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia homou ʻaloʻofa ʻe uitou kae ʻumaʻā e fānau. ʻIkai ke ngata ai, tuʻu maʻu kimautolu pea ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. motuʻa. Mālō atu ki he fahu. Uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Fai ʻo Tuʻi Tonga. Hounga kiate au hoʻo ʻofa. Fakaʻatā mai ho pangai he efiafi ni. Ke ta pikipiki katea, ke ta vaevae hoʻota. Lolotonga e taufa kuo tō hota loto fale. Fakatahataha mai kitaua ʻe Sione ʻAtukua he efiafi ni. Tau kātoa mai ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e fonongaʻanga. Ka mālie pē naʻe toʻo e taula ʻe Laumālie ʻo ʻAtupuha ki he okooko. Ki he okooko naʻe lau ki ai e faifekau. ʻOtua ia Fatu. Ko e ʻOtua ia ʻe fai tuʻutuʻuni. Fungani ʻaki, fai Tuʻi Tonga. Ko e ʻOtua ia ʻe ʻofa. Ka lave ai e kifini. Fakamālō atu, fakafofongaʻi atu e faifekau. Kae ʻumaʻā siʻi kāingalotu Sione ʻAtukua. ʻO fakafaingamālie ho pangai he efiafi kotoa pē. Ke fakahā e fakaʻapaʻapa siʻi kāingalotu naʻe ʻofa ai e tamaioʻeiki. Naʻe hoko ʻene moʻui ko e tā sīpinga ki he lahi ʻo aʻu ki he siʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻetau tangata. Fakafetaʻi ʻetau teu tangata. Mau lave monū ai. Ke fia e efiafi ni ʻetau kau fakataha. Ko e ngataʻanga e fai fatongia ʻi he efiafi ni. ʻO te ta kei pikipiki hama pē ʻo vaevae manava. Kae ʻoua ʻo fakatoka e sino ʻeiki ʻo Sione ʻAtukua ʻi hono fale tōnunga, ke toki māmā, leveleva e malanga. ʻOfa atu. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he pekia, ʻEva ʻi hono fakatūsā ʻi he efiafi ni. Tapu ki he fahu, ongo ʻulu motuʻa ē naʻa tō tahi. Kole ke u fakamalumalu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki ʻi he potu mamalu ʻi he efiafi ni. Vaʻe ʻo Tonga, ngali naʻa kuo tuʻu ai hā mo e potu ʻoku fai he efiafi ni. Kole ha faingamālie maʻa e tuʻunga mātuʻa ni, maʻa e tuʻunga finemātuʻa, makatuʻunga ʻi he tokotaha ʻoku tonu ki he mamahi ʻo e efiafi ko eni. ʻI heʻetau tupou, ʻio, tautolu ʻi he ʻapi ʻo e ʻEiki ni, tau hoko pē ko e taha. Ko e ʻaho ni ia. Hoʻo mamahi na ka tau taha pē ʻi he mamahi ko ia. Vaʻe ʻo Tonga, ha faingamālie maʻa e tuʻunga mātuʻa ni, ke fai haʻatau fāmili, ʻo hema tau. ʻO e folofola himi ʻe kamata ke ʻoua mamafa ʻi he efiafi ni, toʻo ia mei he 545 himi. 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua loto siʻi. Neongo ʻoku moʻua e fuʻu mamahi ni. Tau ne loto lahi, tuku ʻo ilifia. Kei Sātai pē Sātai, te ke liliu ai ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata, ʻi tangi pē mo tō. Naʻa ku ne ʻukuma, fakamaʻumaʻu, tali ke houa, hoko mai ʻa hau. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau, tau ʻo e anga. Mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē Sātai, te ke liliu ai ia. Kole pē ke u fakatulou atu. Talamalu e fonua pea mo e lotu. ʻE tuʻu muʻa e kiʻi faingamālie ni ke fai ha poupou maʻa kitautolu he efiafi ni. Fakaʻapaʻapa ki he ʻulumotuʻa. Fakaʻapaʻapa lahi ki he fahu. Kae pehē ki he pekia ʻoku ne toka ʻi hono fale tōliʻa. Vaʻe ʻo Tuʻi Tonga. Poupou he efiafi ni. ʻOku ʻikai ke toe mahuʻinga fau ia ki he pekia. Ka ko koe pea mo au. Makatuʻunga ai e poupou he efiafi ni. Ke hoko pē ia ko ha fakafiemālie kiate kitaua, he ui māʻoniʻoni ʻoku fai ki he tamai pea mo e kui ko eni. ʻOku ʻomai e fakakaukau he efiafi ni. Ko ʻetau ʻalu ki fē? Ko ʻetau ʻalu ki fē? Tau nofo fakakaukau ki ai he efiafi ni. Pea mo ʻetau ʻānaua ki he tamai ko eni pea mo e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. ʻOku tau fakakaukau ko e fononga ki fē ia. Tau mai ā, ko ha Siu ki tuʻa Tonga ke toe liliu mai. Ka ko e fononga ki he ʻapi kuo teuteu he Tamai maʻa kitautolu. ʻOku fakamoʻoni ki ai ʻa Paula ʻi he tohi ʻa Ngāue, ʻo kapau ʻe ʻikai ke tau tui ki ai, naʻa ne pekia, pea ne toetuʻu ia mei he pekia. Naʻa ne folofola mai, ko au pē ko e hala pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻE ʻikai ʻalu hake ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. Vaʻe ʻo Tuʻi Tonga. Ko e fakaafe ia kiate kitautolu he efiafi ni. ʻOku ʻikai mo ha toe taha te ne hoko ko e fakanonga mo e fakafiemālie kiate kitautolu, ka ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Neongo ʻene faingataʻa pea mo e uhu ʻi hotau mafu e māvae kuo hoko, tau ʻave ki he ʻEiki hotau ngaahi vaivai. Ne lava ʻo tokoniʻi ai kitautolu, teuteuʻi kitautolu ki he ʻapi naʻa ne palōmesi mai kiate kitautolu, te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi mo kimoutolu. Naʻa ne toe folofola ki heʻene kau ākonga, ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai ʻe māmani ko ʻeku kau ako ʻa kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki. Fānau, kāinga, ʻi he efiafi ni, ʻoku fakatahatahaʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene ui māʻoniʻoni, pea puputuʻu mo ʻetau fakakaukau, pea tau fifili ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku hoko mai ai. Ka ko eni ʻa e hala naʻa ne tā pea mo e sīpinga. Kuo pau pē ke tau fou he hala ko ia. Te tau pekia kotoa pē, pea ʻi ai e ʻaho te tau toetuʻu ai ke kau fakataha pea mo ia ʻi he ʻapi ʻoku ne teuteu pea maʻa kitautolu. ʻO makatuʻunga ia, pea mei he teuteu ʻoku ta fai ʻi he ʻaho ni, te ta lava aʻusia e ʻapi ko ia. Ko e kiʻi poupou nounou pē ia ʻoku ou fai. ʻOku ou fai ia ʻi he loto māʻulalo, ʻi he huafa ʻo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata, ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. ʻAfio mei ho ʻafioʻanga maʻa mo māʻoniʻoni. Ko kimautolu eni ko ho fānau. Kuo ke fakatahatahaʻi kimautolu ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko ho māfimafi, mo ngeia, ʻoku mau houngaʻia, faingamālie kuo ke tuku mai. ʻA e Tamai ko eni, ke mau feohi ai, Ke ne hoko ai ko e tamai kiate kimautolu ko e fānau. Pea ke ne hoko ai ko e kui, ko e tuongaʻane. Ke fai hono lehilehi pea akonekina. Ke mau aʻusia e ʻapi kuo ke teuteu. Naʻa ke finangalo ke mau teuteu ʻi he māmani, ke mau lava aʻusia ia. ʻOku mau houngaʻia ko e ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui ne ke fakafou mai ʻi hoʻo tamaioʻeiki, lava ke mau fiefia ai ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Tamai Hēvani, ʻoku mau tangi mo kole ki hoʻo ʻAfio. Fakahū kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, siʻi fānau paea kae ʻumaʻā siʻi fanga mokopuna. ʻA e ui kuo fai he ʻaho ni, ʻoku langa pea uhu ia ki homau mafu. Ko e tau mai ʻa Koasiu ki tuʻa Tonga ke toe liliu mai. ʻOku mau ʻi heni, pea mo e likuluti 48, ke fai ha hūfia ke fakanonga, pea ke mau tangi ke lolou muʻa e toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Kae ala mai ʻo puke atu homau ngaahi nima vaivai. Fakafiemālie, fakanonga ki he fāmili ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Tamai Hēvani, ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku ke finangalo ke mau maʻu ia ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni, mau kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio, ʻoua naʻa fai homau loto kae fai pē finangalo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfio. Mau tangi mo kole ki hoʻo ʻAfio. Ngaahi palani pea mo e fokotuʻutuʻu ke fakaʻekeʻeke e folau ʻa e tamai ko eni. Tuku muʻa ke kau ʻa e ʻAfiona. Fakalaolao ʻa natula pea fakafaingamālie e meʻa hono kotoa pē. Ke hoko pē ʻa e lotu pea mo e hū ʻoku mau fai ko ha tokoni ofi ki he kāinga kae ʻumaʻā e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Tamai Hēvani, tuku muʻa ke fakakakato ʻa homau taʻekakato, ke fakaaʻu ʻemau taʻeaʻu, ke lilingi ʻa e ngaahi tāpuaki ni, ke mau tofanga ai pea ke mau fiefia he ui māfimafi kuo ke fai ki hoʻo tamaioʻeiki. Mau kole ʻa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tuʻi Tonga. Faingamālie ʻoku lava ʻo monū ai e tuʻunga mātuʻaki. Lava e polokalama failotu ʻi he efiafi koloa ko eni. Hangē pē ko e fakalea ʻoku fai, fakatuʻunga pē ko e efiafi ni, siʻi tamai ʻeiki ko eni ʻi Tautukou. Neongo ʻemau ʻi he fungavaka kehekehe, ʻātakai kehekehe. Ka ko e ʻaho ne mau hū ai ki he ʻapi ko Tanieli, mau hoko pē ko e taha. Ne toe ʻi ai ha fungavaka kehe mo ha kauhala kehe ʻa ʻemau fononga. Ko ia ai, ʻi Tautukou, mau ʻofa lahi atu kiate koe, ʻapisia kuo hoko. Neongo kuo toʻo e tamai, ka ko e faleʻi ki he fāmili. Mau ʻoatu ʻa e fakamamahi kiate koe, kae pehē ki he faʻē, pea mo e toenga siʻi fānau. Ko e hala ia kuo papa, ʻikai ke foua taha. Ka ʻoku mau fakamālō pē, faingamālie kuo ke tuku mai maʻamautolu, maʻamautolu. Ka kuo lava e fāmili, ka ʻoku mau tuʻa ʻofa ʻi he moutolu kotoa, mālō e fakamālō. Ko e malaʻe mautolu, mālō ʻaupito.